Bono ogokunega mbobe. Ogonkunega naigo buya naende omanyete aye na omonto onyuomete togonkonya. Rusia okonyuoma, rusia okonyuoma, tiga okonyuoma rusia oo. Suka bono gocha gocha. Gaki tiga gaki, toki ngotenenere. Suka gocha. Leo nalivua pendo nililopenda zamani, nabadili wangu mwendo nami niwe furani. Nimechoshwa na skendo, vita na Pablo, lakini oroche obogima tomanyete lakini Pablo, gose aye oroche mbuya bore. Onsi tiga ongwanere okobuga ninche ngosete. Bono inki otete ngotebe? Inche narosire omanyete na obogima obo are, oroche togaseriwa rora ase tomenyete bono, Inki oroche togokora Yaani tingoikaransa mbute ntimoke gaki. Gaki goika togambe buna abana bamwabo bono inki otaete nkore lakini baba, ng'o otaete ntebi eh, kere mbwate obokong'u ng'o otaete ntebi. Omanyete, sometimes naye toko tokolalamika kera chinsa, wakati mwingine kwa kwareta eidea. Bono ondaramikere Idea nkore ng'aki? Ase idea. inchuo na idea ontebie tobwenerete tokore iga, tari ng'a ng'aki togokora. Inchuo Bono ontebie ng'aki, tingobori inche sawa tokore iga na iga na iga na iga. inche sawa timbwati Gose aye motwe idea. oywo ogotokorengera egento kende. Igo bono Gocha nokondama ocomplain. okondama, ngote inche nabori ng'aki timbwati eidea onye ndiri nabwate kanga nagotebia. Bono inche nakoboriri ng'a nki togokora, oroche nonye bono ngwete erang'o lakini nonye mache taiyo Bono ndanywe amache. okaete nanchete amang'ana aya abe iga? Ngwanchete Omonto bono. nagani komenya obogima buna obo? Ntaiyo bono konya obogima tomenyete rora nobu tomenyete bono. Eh bono ng'aki ngokora? Omonto nanche komenya obogima buna obo? Mi sikudhani itakuwa hivi, oye nya Nyasaye ebinto mbire agotobundisa aye ganya orore. Agotobundisa bono omanyete onye ndiri tari magoso ago, kanga bono ntori igaa. Oyo Nyasaye, tiga agotoire buna atagete, Nyasaye Nyasaye nere ogogotiri naende ogoikia. Ogotomete osari, tocha goseriwa na mageto. Inche ngasari, inki nakorete? Igo bono tomaeti inki kegerete tora Pablo noroche nonye ndoche togochi, mache masafi ntwanya konyora amache aria tokobucha chisewage noo chigoiterwa kera egento yaani ende Kwarwarire? eratorome boira. Kwarwarire? Inche obogete mbuyande mache go complain igo Enda mbuyande. yokoroma kanywa ebidonge. Yaani Pablo lakini nabo okong'iraneria igo ekero tobwate obokong'u. Nagotebia ng'aki, tiga go complain kera chinsa. Come with an idea buna Natigire otetoke. bono go complain ntebie buna totakeire gokora. Eki nakio ngenderere korengereria. Roche buna nkaranse tata timbwati morembe. Igo nkire orengereria. Amagoro ngoisia iga nsoke etown ndore buna ngokora. Gaki rora ase tomenyete, gaki bono abanto bacha gotosekerera ekenyoro ekegima, ng'a noo tomenyete amabati aya ime, konya tomenyete konya tomenyete chinyomba Goika tori chinene gotwerwa, eh, chinene mogaso tori chinene bono gogosamba. ng'a gaki. Two things, nigotubete ee. Gotwerwa ore yaya. Iga aye ore What else do you comfortable, want? ah ah, iga aye ore comfortable na obogima obo. Igo igo oyo oagachete enyomba ere nomoriri are? Inche Ase agachete ase tindateba abana ase eng'encho nomoriri are, abanto. nabori iga aye ore comfortable na obogima obo. Baria barabwo bamenyete gochia maate aria ngo complain bare. Igo bono toremereri Igo bono gaki otete Pablo obogima kaba obo. serious naye na amang'ana ande Serious inde, sometimes. serious inde, inde very serious. Tiga ng'esibie amagoro iga nsoe gochia, ndore gose ntonyore kende tori marogoba. That's what I'm thinking right now. Inche bono iga ndengeretie bono iga gochia maambia Nyasaye omaete. Bono egento ntete togokora neke, nataka ofike pale mm? Uambie u- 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 uongee maneno machache yani pia rate your few words unaona? Sawa. Eh, unajua sisi hii ni fan base eh? Tukikaa kaa hivi usitaki watu waanze kuniona ati oh jini yule ame- anatembea kwa miguu unajua nimeomoka. Si ndio? Eh, sasa ndio nataka Kwa hapa. uende huko Uf- uongee you- you be brief eh? Okay. Uongee na wao wasalimie hivi kama ni bosibori unajua anakuanga na Mm, Najua, eh? namjua. You see? Eh, ujaribu kupunguza pang'ang'a. Unaona? Uende uongee huko kidogo halafu tuende. Nataka nifike huko niangalie mama, si unajua? Sawa. Hmm? Eh, eh, vitu zingine we deal with it, unaona? Sawa. Eh? Okay. Eh, usiniangushe. Siwezi Ah, ah, kuangusha. usiniangushe. Siwezi. Unajua babe. Eh, ni wewe. Sasa wewe fika huko Sawa. alafu ukuje, sawa? Sawa. Wacha ni, niende niangalie mama alafu narudi. Sawa. Eh. Sawa. Salamie. Ni- Nipe kwanza, nipe. Nipe kwanza. Aya. Enda enda enda. Sawa. Sawa? Tarakisha. Harakisha na, na, na nakuja. Sawa. Wacha nione mama. Sawa. Eh, siku hizi ngoro seti yani. Eh, eh. Ai, eh, mamba nje. Eh, fika uone na uko ufanya haraka. Kero ore ominto ng'ai ngokomena. Mama gose obosi. Yaani ukong'iraneri ona namagosa ongutu naye wachite konya gochinyomba abakungu ba abanto mpaka twaseriwe. Gesaka neke. Chunga mdomo wako kwaigure. Tingote Ya, ikene. ninche- nincho- Ingire nincho omura omonene. Kero Nincho ore omura omonene omonene. ong'iraneri bobe. Ong'iraneri Nyoko. bobe namagosa ago. Nesigete kanga tomanyete obogima obuya. Roche nkimbwate. Bono ngong'itera ore. Eh? Roche Orete- nkimbwate. Bono nki oragoekorera. Sieko mono Ah. to tingosari bono gesaka neke. Kwanza karuga igase karuga igase ntiga nkarase. naye Karuga to- karuga. Bono nkige gokori bono Karuga Pablo. karuga kwangechiri. Nakogechia ntingote ikene. Ingire ndokong'iraneri bobe. Bakungu okong'iraneri abantu bobe. obogima bwane obwane kwaigure. Sawa bono tari bakungu Kwase abantu nikwenda kwabwate. ande. Karua, karua. Getotosereti. Karua. Ah, inche tana Saka kong'aka nne. igo nani tong'iboretie aye. Tiga ntige igo ase eng'encho omoiso ntwang'anyera. Ah, twang'anya oroche to- okogosa alafu otete konya kong'aka ase inche nagoteirie ekene. Yaani tingotei kende. Kira. Please. Tinkora Bono egento ndoche onyore na na gochishantel nora Kira. kwege kwenena kanga ntokonye ine obongo. Shut up. Ah, bosi bodi. Hey, Chantel, sasa Poa. uko poa? Eh, nimekumiss. Hebu kuja tukae hapo niambie umetoka wapi? Biashara tu. Biashara gani ya kibosiboli? Unajua tu. Biashara. Biashara za wapi hizo? Hebu niambie. Sasa unajua tulikuwa na Oji, Oji, Oji ameenda tukaenda tulikuwa na Oji. Ulikuwa na uji tena? Tulifanya biashara tumeomoka. Amegrow ki ame amegrow amegrow as in anaimba. Lakini hata kama mmekuwa na uji, hata salamu huwezi nisalimia. Sasa, Chantel, Nimekuwa busy sana bosi wangu. busy hadi unanisahau mimi. Sikuwa sijakusahau ndio maana nimerudi. Hebu niambie sasa, uji kwani mlienda, alikufungulia biashara? Oji sasa si unajua aligrow. Mm. Mimi sasa nimekuwa manager wake. Kwani anafanya Anasimamia kazi ki- gani? Si anaimba. Amekwenda uje usikie amekuwa international a- international artist. Iko bono gotera na kugwakwirire bono kwamwira onyoma. Eti ameanza kuimba. Mimi au unajua Pablo. Nakiwika ransi teme teme. Eh? Mamba. Niaje bana? Ule kijana. Ah ah ah. Eh? Okay. Ko- Tiga. Eh, ndusi, ndusi, ndusi. Torusi, Ndu- torusi, Ndusi. torusi. Eh? Eh, Osenta, munta. eh, eh, Igo, Igo. Yani, ekero you make me feel like a man. Eh? That's why I say you are a gentleman. Kwarorire? Sit down. Bono? Karans. Kurai. Oji. Yaani unapalizi ndani ya miti. Utagotiga, utagotiga. Lakini unaniangushanga. Na kiore igatha. Eh? Na iko ulienda maju? Nije ngoteza musungu chitauni. Eh? Bosongore. I'm the talk of the town bwana. Eish. Kai. Eish. Eish. Eh? Eish. Eish. Eh, Tiga, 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 tiga. Mutufuore. Una Tiga. unavaa lebo. Hmm? Eh? Chilebo kobeka. Ebintu ngobeka ni vitu konki. Ala. Mm? Ndebingo. Biane. Nga yosirete tata nkiki okare okora tutari watote. Mimi ni mtu wa watu. Ngobera kila se yani there is no Mtu way wa you watu cannot and you find have me. forgotten your people. Eh? I'm your people. I'm Tingo your kweba. person. Tingo kweba roche nimekuroketi. Eh? Nakoroketi riga. After that time mbono kwang'inyoire. No, if I'm your person, if we are your people. No kare Tiga- oteba. tiga makasi. Tagonkare gwaturigeti. Mimi ni mtu wa watu. Hata nime najire iga nkubu ngusikasika ngusikasika buna aliye bucha nabo liringa kinga imwara Pablo. Ng'a Pablo, Pablo, Pablo oetire gochia abwo. Naboka. Ebuchari, ebuchari kwanza mbwate amadeni. Aminyoke mbio mpaka mwarisiba. Ebuchari rispa. Eh. Yaani goika goika otoe erieta eri. Naminyoka mpaka oo iga. Omaete omwa omwana Kibu- omwana Kibuchoge, ori- keino. omwana ori rispa na nenyanya, nenyanya are sana. Eh? Lakini engundo. Ah. Nenyanya are. Lakini Tiga, engundo. tiga. Ogotebia, ebinto bono Tiga nimete ngokoa buna ogocha gwakora. Nimete, nimete, nimete buna ogocha gwakora ebinto aya. Ntebire, ntebire. Abori moka abande ngwatigete. Yaya na, totige estory eye. Totige. Omanyete ocha bono gonsoa Ya- Yaya tindagoswana na actually, ng'aki oenderete. Ng'aki bosibori bosibori agenderete. Bosibori? Eh. Ng'aki agenderete. Okay, Gose seriously. moiseke omino. Seriously? Eh. Seriously. Eh. Yaya emechando yang'itire bobe. Emechando? Mm, yang'itire bobe. Na ngagotebia ng'aki twende kwenda hapa nikuoneshe venye mi hufanya ma, ma maneno. Zii, ngoja, ngoja. Si unakumbuka aria ase twamenyete? Oina aria kumbe, kumbe mageto agacha akamenya estory. Agatobeka para iga. Ao. Siku hizi tomenyete amabati ima, abosibo, ogoseka ya. Ro ro. Eh, eh, rigeria, rigeria, ogoseka naende. Ya, tinaseka. Sikiza, tiga ngote ekero omosacha agokorera, manya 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 naumiete. Eh. Tokabekwa amabati igo. Ima. Omanyete mogaso tokobera nyomba. Iga ndogoro amenyete. Igoro aye Omo ebinyomba ebi. omonto araruta rigena botuko ekise eh eh omonto arute rigena ng'a pa! To to tokonyora koi koirugeire eh. Sauti yaye Aye buya. igu igu eh igu igu mh, unani let down in one way or another unani let down my friend mh. Bono venye umeomoka rende ndoche ndoche bagokobeka chisilver gose ne gold. Tiga inche nomwana inche Do this, inche nache do this, inche do ne this endugu. eh? Nde nde ngonya kore ng'aki ngocha nkore. Ebinto ninche Help me. eh ni mimi pesa makarata. Ntango nkune Tiga ntango ngokuna tiga bosa. tiga eh Tiga tiga nkune. ng'ainia. Sawa. You, you, you can't enter my pockets anyhow, my friend. Ah, igwa, igwa rende. Eh? I need help bana. Nande nsango nyakorengereire oketi buna ngokora Naki otete ngokonya. Inche ndakwa obong'aini. connection chiri kwanyorire Eh? ndugu. Connect me bana. Connection, chi connection etaiyo orakoe chi connection. Bosibori akondama Otatiga inche. Bosibori onchaire. Eh? Bosibori anchaete obe. Be a man. Roche yamna Bono nareire rora, yara, bono muna rora. nareire. Ngagotebia ng'a make a wise decision as a man okanga koigwa. Eh? Unajua ni inche inche na omonto I'm, I'm, I'm signed in. Nere bo, Omanyete. ere bo enene OG. Eh? Torora Eke ntambete. Ogero. Torora ntambete okaete nkorora nde mambia inche I do things at the moment. Binto ki? Mm, Ebinto ngokora is at Binto the ki? moment. I don't do things for Kominyokana tomorrow. na risibo? Abo abo no oboriri bwa bwane bwachakerete. Kominyokana na I risibo? used to do things in buyarera. Iga eh. Now Tiga goikaransa iga Now, fua igu- fua fua. igu- Bono ikaransete chinsiaga ime emete ime. Inki ogokora emete ime? Karaigu. Eh? Ngonkonya ore gose tori gonkonya. I wanna know. Onye tori gonkonya orwane korenge buna ngokora. Cause talking in the whole, this whole time teri gochi gonkonya. Inche ndagoetia egento ogokora, tebi risiba ago ninde ndakande, ngotebi buna togoeta. Risipa na inche ntori koigwa, nagoteba na enyanya lakini engundo. Omwana oria omokune buya iga, omoe endagera aragere aigote pi. M- mokune ako- Omwana oyio akoiyeba pi Igwa, akoni. akoigwa rimusu riane iga, ng'a ori ori Pablo ogocha. Mwebereria aye. Aye Ndori aye koigwana. nari Andrew, ninkomaete, kora iga. Go and talk to that lady omo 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 omopemberese kwarorire? Omoebererie omwana oria ogokomokuna iga, eh, akoigwa ng'a kwarorire? Mosisimuko Bono na mo- mohemuko Ana- kwarorire? anauza shamba gani mogondo ki akwoni Eh? na oria aoneti ngakora buna nakorete naende na oria akong'onete Aisa. No- no- Aisa kitambo toika abwo omete raire na omwaka tinkweti gaki Ediri ntete Ah, gogoakera, ediri ntete gogoakera etete ebesa inche ndagoetie, kwarorire? Okorwa iga okore nkore buna amaete. Yeah, I'm I listening. go there nkwane ne chibasu aria, mbatebie ng'aki tokora ebinto. Bono gwachire gokwana my Chanuka. language now you're Think. talking my language Think, kwarorire? Think big, tiga ko insa ng'a okonya Ninde- ninde very korengereria big, insa ninde ifi. very big ninde Think. very big Eh? ninde very big Bono, kora iga aye. Tiga iga gento iga nko alafu ni utoke mabatini my friend. Ndiga Iwe egento. nogotioka una unanuka moshi. Eh? Ogo ogotioka erioki kwani chinko ogo ogo chinko chinko Wendo- wendo mogotumeka umekuja na moshi Eh? naye gwachire na erioki. Gotioka erioki my friend eh, aye. Abo ntochaka kondama ya. Yaya tinakorama actually. Utaniona kando nikupe hata marashi ujipake. Yeah, Kwa no, kikweli, no, torakwana. you are Ngento smelling. keke, ngento keke nkoriki. Egento okorigi nte torigi 50. 50 ki. 50,000. Karua, karua sawa. Kiri bwa musini Karua, choka. Karua. Eh? Yani Ayoro- menyete nyomba ya enyomba ya 500 Eh? nje ucho tonda indiki 50000. Choka. Where do I get those that kind of money? Eh? Karua ya, ayo wacha kompima. Karua. Ndengere bintu birankonya Oni karua. nonye santeri. Obe, olimuka. Inki? Eh? Karai. Karai. Ya, Eh? Borango tera kwareng. gotera. Tukware gotera? Ikwaya. Tige gosori. Turi gocha gwatera matera aya. Eh? Ari gopanjuka. Ah, aria tha nari narigeta mange but they are not Terango, helping me. terango, They are not terango. helping me. I'm the only person who waka- who can who can help you right now. Kwanza kwanza Ngento okora. nimekumbuka. Hmm? Chantel ng'aiyari. Chante. Chante Sabu tatu. gwasirete kana era agasira ng'aiyari. Omwana ori mubegete fit. Eh? Nakiae. Asa ayu karandu ucio kababe. Omwana oyu mwana oyu mubegete fit omwana oyu siku ici amekwakwa. Hmm? Ng'aiyari. Mwana oyu namuburugeire. Mwacha nere. Nimemwekea mbolea. Mbolea Mwana oyu- gani? Eh? Mbolea gani? Yayo mwana oyu gose nomete mnagochoragera. Sayi omwana oyu nere PA gari, omwana oyu nere manager. Hmm? Omwana ori ekero naterire verse bobe iga onte ing'a babe si uchenji hapo. Yaani onte ing'a musanii si uchenji hapo. Okay. Nachenjie verse. Sawa sawa sawa. Sawa. Eh? Naigure naigure uko huko juu. Terango, terango, juu. terango, terango. Tere verse. Akango. Mimi ni Pablo, mi msanii wa sanaa. Nyuma ndiko rap. Tiga. It's no more. I'm not Tera, rapping. tera. Ninga erende. Tera ni convince sahi nkwenda gari nkwane ne manager sante nene kwanza mko na uhusiano Sawa wa- nataka kuniambia tonga omwana- minute. Tonga minute no mukalinde. Nje Tonga baka- minute ngati ngotema. Do you know that this is the only opportunity you have at hand and you have to utilize it onye tumeke buya.